Potpori Corona. Cantik wajah kamu bersalut tiara, tidak dapat menutup kejahatanmu. Lalu nama indahmu Corona ditukar jadi jelek COVID-19. Gawat, nama kamu tidak berakhir di situ. Bukan saja orang banyak yang tersasar, pengecara wibawa juga tersendara, tergelincir bila menyebut, keliru bila memberitahu. Penghidap COVID dihantar ke penjara, sedangkan yang namanya konvik dihantar ke rumah sakit. Lalu dikeluarkan panduan Standard Operating Procedure SOP. SOP di sini, SOP di sana, SOP di situ. Sup tulang, sup ayam, sup kambing. Sup itu semua sepatutnya prosedur operasi standard POS. POS. Tapi POS juga, POS di sini, POS di sana, POS di situ. POS Malaysia, POS Laju, POS Kad, POS Bruk, POS Betau, JNT, DHL, GD Express, Citylink, Skynet. Semua itu POS. Prosedur operasi standar. Kemudian dikeluarkan perintah kawalan pergerakan PKP. Sekian lama kita dikurung di rumah dengan jeriji tidak kelihatan, tidak boleh keluar sewenang-wenangnya. Tapi yang patuh akan berkata, baik terpasung di rumah daripada di rumah pasung. Paduka Raja pernah bertitah, sila duduk, jangan lari. Dengan kejutan tidak pernah diduga, Wawasan 2020 dirangka negarawan penuh kebijakan bertukar menjadi mimpi ngeri abad ini. Cara hidup sehari-hari berubah penuh sekatan dengan istilah norma baru. Dari norm menjadi norma. Norma kepada normal. Kenapa tidak terus kepada gaya hidup baru? Berbahagialah mereka yang bernama Norma. Walau telah lama berusia, setiap hari akan dipanggil Norma baru. Juga disarankan amalkan 3W. Wash, yaitu cuci. Wear, pakai. One, amaran. Elakkan 3C dan 3S. Crowded place, tempat sesak. Confined spaces, tempat tertutup, iaitu tempat sempit. Close conversation, sembang dekat. Batuk dan bersin pun kena berhemah. Begitu juga dengan salam, ada etika baru. Berjabat salam dengan tapak tangan digenggam. 5 jari tersusun, tapi sekarang yang disalam adalah buku 5. Pos 1. Memakai topeng ataupun mask. Sebenarnya kita tidak perlu memakai topeng. Manusia sentiasa berjalan di atas muka bumi ini dengan topeng di muka. Di mana-mana setiap masa. Sedangkan kejahatan, pembohongan dan tipu daya terus tertulis di topengnya. Kaum wanita pula menikmati pengecualian tanpa memakai pelitup hidung dan mulut. Kalau ditanya mana emasnya, dengan penuh bangga
menunjukkan gelang emas di lengannya, subang emas di cuping telinga dan kiri kanannya, dan juga rantai emas di lehernya. Jaga jarak. Kalau dulu sebelum memimpin solat, imam meminta makmum luruskan saf, rapatkan saf. Kerana di celah-celah lompong akan ada syaitan namanya iblis. Sekarang lain pula mintanya, luruskan saf, renggangkan saf. Kalau rapat nanti akan ada syaitan namanya COVID. Telah disabdakan tidak masuk syurga orang yang memutuskan tali silaturahmi. Tapi ironisnya telah diperintahkan bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Dan pos ketiga, kerap basuh tangan. Sentiasa cuci tangan dengan cecairnya kuman, yaitu hand sanitizer. Sedangkan kita tidak perlu berbuat demikian. Tangan yang tergantung tidak pernah mencecah tanah, mana mungkin ia jadi kotor. Sebagaimana kaki sentiasa menapak di atas bumi. Corona kemudian muncul dengan pelbagai jelmaan dengan anak-anak mereka, Alfa, Beta, Gamma dan Delta. Dan terkini bersama-sama ibu mereka, Omikron. Kalau kita sebut Omikron, kita menunggu pula kehadiran ayahnya, Papa Kron. Kemudian Nenek Kron. Berikutnya moyang Kron, dan seterusnya apa-apa Kron lagi. Kita menyerang balas dengan pelalian vaksin. Suntikan pertama, suntikan kedua, suntikan ketiga dan seterusnya. Lalu kita terus menerus dilalikan penguasa dengan segala kebobrokan. Sedangkan bila endemik, apa ada hal? COVID dan kita akan jadi rakan. Apa ada hal? COVID dan kita akan jadi kawan.